Aitäh, head korraldajad ja Aare ja Priit, olen minagi siin varem käinud ja tõepoolest tegemist on igati sisuka üritusega, nagu ka publiku hulk ja kvaliteet seda näitab, nii et soovin kõigile head päeva, igaüks ise otsustab, kas see päev on talle hea või halb, nagu ettekanne lõpust ka välja tuleb, ma veidi kirjeldan seda meelelaadi küsimust, mis Eestis tihti on, aga jõuame selleni. Loomulikult siia algusesse olgu ära öeldud seesama, mida ma ka tihti alati meenutan, et kellelgi ei peaks olema arvamust, et riik kuidagi majandust juhib, et riik ei juhi majandust, riigi ülesanne on kas koristada tee pealt need piiravad reeglid, vähendada regulatsioone, teha seda elu lihtsamaks, et ettevõtlikud inimesed, vabad inimesed vabal maal saaksid ette võtta ja oma potentsiaali realiseerida või käituda vastupidises suunas. Ja maailm, nagu öeldud siin sissejuhatuses, tõepoolest Priit peaks olema väga rõõmus ja Postimehe pere, et iga päev on uued uudised, inimesed muudkui klikivad seal, et iga hommik me avame selle ja ma ei saa öelda, et iga kord üllatus positiivne oleks, aga üllatus on selgelt. Aga lühidalt näitan slaide ja siis kirjeldan seda pilti, et kõigepealt võib-olla niisugune väike ajalooline meenutus, kust me tuleme, et vaadates läbi ajastute Eesti sellist majanduse olukorda, siis tänaseks see tagumine ots siin näitab, et me oleme vaikselt noka üles saanud graafikutes ja majanduskasvu poolelt, me oleme liikumas ülesse poole, aga ütleme nii, et kui meenutada ajalugu, etappe, mida me oleme läbinud, on olnud erinevaid kriise, on olnud sügavaid langusi, kõikidest nendest langustest me oleme suutnud taastuda, saavutada majanduses parema olukorra, ehk ühte-teist igast asjast ka õppinud. Praegune kriis või praegune majanduslangus, mis on kestnud nüüd paar aastat järjest, selle sees on olnud ju väga palju sellest, et COVID-i kriisile järgnesid julgeolekukriis või agressioon Ukrainas, mis meie regiooni mõjutas, Venemaa turu ärakukkumine, väga palju muud juurde. Ja samal ajal ilmselt finantsvaldkonna inimesed võivad ka kirjeldada, mis juhtub, kui raha saab päriselt hinna, et maailmas tihtipeale sotsiaalseid ja poliitilisi probleeme lahendati otsustajate poolt nii, et probleemi lahenduseks oli tasuta raha, aga kui raha saab hinna, siis see ei ole enam tasuta raha ja sellega probleemi ei lahenda, vastupidi, selle uue probleemi, nii et eks need kriisid kõik akumuleerusid järjest. Aga majanduses üldiselt on nii, et ma julgeks öelda, et me oleme majanduse kasvutsükli alguses ja valitsuse poole pealt, nii palju kui valitsus saab teha, administratiivse poole pealt oleks minu hinnang küll, et sellise kasvutsükli alguses on ikkagi mõistlik anda kasvule vabadust ja hoogu. See on see asi, mis annab juurde, nagu inimene vajab elamiseks hapnikku, tuli põlemiseks hapnikku, siis tegelikult ka majandusel on vaja seda vabu käsi ja hoogu. Ja kõigepealt siis uus valitsus, nüüd küll ilma sotsiaaldemokraatideta on, ma arvan, siiski paremal tsentrist, mis tähendab seda, et ka ettevõtlus majandussõbralikum, olgu siia algusesse kohe ära öeldud, et see ei tähenda loomulikult, et me raiume metsad maha ja asfalteerime need ühtlaselt ära, et sellist illusiooni ei ole mõtet ka luua, nagu siin on püütud luua. Aga see tähendab seda, et me teeme maksusüsteemi selliseks ühetaoliseks ja lihtsaks, me kaotame ära sinna vahepeal tehtud lisandid, ettevõtte kasumimaks, mis on juba kehtestatud, kaotame ära, samamoodi kaotame esimesest eurost tulumaksu, mis tähendab seda, et eraisikute tulumaksukoormus võrreldes kehtestatuga väheneb ja olgu öeldud, kui keegi otsib sellist sotsiaalset õiglust, siis kui ettevõtetelt võtta kasumimaksu pool ära, siis eraisikutelt esimesest eurost tulumaksukoormuse vähendamine, siis see tähendab seda, et see jätab rohkem kätte neile, kelle teenistus on ka mõnevõrra väiksem, nii et see on sotsiaalselt ka igati tasakaalus, et kui keegi küsib, kuidas sõjakulusid katame, siis me katame neid kogu ühiskonnana koos. Ja samamoodi ei ole kahtluse all, mida vahepeal üritati justkui debatiteemaks jälle teha, selle sama kana-põder tüüpi maksuküüru kaotamine, ehk siis tulumaksuvaba miinimum tõuseb järgmisest aastast 700 euroni. See kõik tähendab riigieelarve mõttes loomulikult mõnevõrra keerulisemat olukorda, et mitusada miljonit või ligi pool miljardit ühel hetkel jääb saamata, aga teisest küljest tähendab see seda, et ettevõtted, nagu Aare siin mainis ka, alles jäänud raha eest saavad teha investeeringuid tulevikku, parematesse valikutesse, oma lahendustesse, kasvu ja inimesed saavad kindlustada oma tulevikku ja kasutada seda igapäevakulutuste katmiseks, nii et ma arvan, et see ühiskondlikult on parim võimalik valik.
Ja selle juures maksukoormuse puhul loomulikult ka mina eeldaks, et maksukoormus võiks olla madalam, aga sõjakulud tuleb meil kuidagi ühiselt katta ja üksiti ainult laenust, mida me kunagi tagasi ei maksa, sellist illusiooni ei ole mõtet luua, et tagasi tuleb see jõudumööda maksta. Aga maksusüsteemi poole pealt, mis on ettevõtluse selline esimene küsimus tihtipeale julgeoleku kõrval, et maksusüsteem peab saama tagasi lihtsaks, ühetaoliseks, selgeks. Eesti maksusüsteem on olnud argument, miks siia riiki investeeritakse ja selliseks ka tulevikus jääb. Nii et see on võib-olla esimene selline oluline sõnum, mis ettevõtlust ja majandustsüklit ja majandusvaadet kirjeldab. Teine, mul on äärmiselt hea meel, et Eesti riigi erinevad tippettevõtjad ja valdkondade spetsialistid on tulnud Eesti riigile appi. Ütleme nii, et tihtipeale sa ajad mingit asja, nagu avalik sektor ajab, ja sa võib-olla ei aja seda kuidagi halvasti, aga sa vajad sinna kõrvale ka värsket pilku. Ja ettevõtjad on nõus, see mandaat on aasta-poolteist, tegema tööd selle nimel, et vaadata üle värske pilguga, mida avalik sektor teeb, ja koristada tee pealt eest see, mis piirab siis mõistlikku elamist, ettevõtlusega tegemist. Sest ütleme nii, et isegi kui me automatiseerime mis tahes andmeväljad, siis sellega on nagu kohviga hommikuti öeldakse, et inimesed joovad kohvi ja teevad mittevajalikku asju lihtsalt selle võrra kiiremini. Sellest üksi ei piisa. Et osad väljad tuleb ära kaotada, osad andmed tuleb küsimata jätta, osad kontrollid tuleb tegemata jätta ja nii edasi. See kindlasti põhjustab tagasisidet ja ilmselt ka selliseid emotsioone. Ma tean, et lähinädalatel tuleb valitsusse ettepanekuid erinevaid selliseid kontrolle juba kaotada ja järjekindlalt me võtame ka ettevõtjate ettepanekud, viime need valitsuses majanduskabinetti ja võtame need kõik jõudumööda töösse, nii et elu tõenäoliselt saab oluliselt lihtsam ja ma arvan, et siin samas konverentsil ka üleskutse, et kui on midagi sellist, mis silma jääb, mis võiks olla selle ülesande ulatuses, siis ärge hoidke küünalt vaka all, vaid andke lahkesti Viljar Arakasele teada, seal on väga palju erinevate valdkondade esindajaid ja ma tean, tööandjad samamoodi on kogunud neid ettepanekuid, kindlasti teised organisatsioonid samamoodi. Ja teine pool sellest majanduse kasvutsüklist, lisaks, et reeglid lihtsamaks lähevad, ilmselt kõige optimistlikum sektor Eestis IT-sektorile ja infokommunikatsioonitehnoloogia sektorile lisaks on ilmselt kaitseinvesteeringute ja kaitsetööstus. Eelmise aasta lõpus, ma ei tea, kui siin hiljem on Kusti Salm esinemas, ta oskab kindlasti uusi numbreid öelda, aga eelmise aasta lõpus, umbes novembris, detsembris oli selles kaitsetööstuse liidus üksiti 154 ettevõtet, mis on Eesti kohta ju päris palju. Ja ütleme nii, et kui vaadata seda trendi nendele ettevõtetele lisaks, kes on kaitsetööstuse liidus, erinevad Eesti iduettevõtjad investeerivad Ukrainasse ja Ukraina poolel on väga sellised korralikud pakkumised nende kaitsetööstuse poole pealt, kuhu oodatakse investeeringuid, seda kasutavad nii Taani, Norra, paljud teised riigid väga massiivselt, siis küll halbadel põhjustel, aga ilmselt sünnib sellest väga palju innovatsiooni ja väga palju selliseid ettevõtlusvõimalusi Eesti ärimaastikul ka. See ei tähenda üksiti ainult laskemoona tootmist, see tähendab ka tegelikult toetustegevusi, muid asju, sest ütleme nii, et kui ma vaatan esimest 100 miljonit, millega me Ukrainat aitame sellel aastal, lihtsalt taustaks seda, et Eesti on võtnud kohustuse nagu paljud teised riigid, aga mitte kõik, 0,25% oma SKP-st Ukrainat aidata vabadusvõitluses, see on umbes 100+ miljonit aastas. Siis esimene see nimekiri nüüd käis meil valitsuskabinetist läbi, Ukraina pool valis välja, mida nad sealt soovivad ja selle nimekirja alusel siis Eesti tööstused toodavad seda, mida Ukraina saab kasutada vabadusvõitluses Venemaa vastu. Aga see tähendab meie tööstustele ka seda, et meie tööstused toodavad seda, et see on meie tööstustele referentsriik tellib, Ukrainas kasutatakse, hiljem on võimalik näidata. Selle alla käivad nii droonid, paljud teised süsteemid kuni paatideni välja või laevadeni välja, see annab teatava võimaluse Eesti majandusele ka kasvada. Ja sama selline plaan jätkub ka tulevastel aastatel ja loodetavasti ühel hetkel me jõuame selleni, et me saame olla osalised Ukraina ülesehitamises, taas ülesehitamises, nii et need on tõenäoliselt majanduslikult kindlasti tööstuse ja majanduse vaates sellised pooled, kus riik saab uksi avada ja riik saab ka rahaliselt panustada, et meie majandusel hästi läheks.
Ja numbreid veidi vaadata, siis eksporditurgude poole pealt samamoodi, ehkki Eestis väga vabandan, aga üldiselt on kombeks, et heas seltskonnas headest asjadest ei räägita, aga siiski, et ekspordinumbrid, mis on ekspordijanusele majandusele, ekspordist sõltuvale majandusele väga olulised, on kenasti ka plusspoole peal ja tänagi hommikul tuli jälle uudis, kuidas eksport on kasvanud, muuhulgas ka Eestist toodetud kaupade eksport kenasti kasvab. Lihtsalt sellise meenutusena pildina, et majandus on meil kasvama hakanud eelmisest aastast ja mulle väga meeldisid pealkirjad, ma loen lisaks ka pealkirjadele uudiseid endaid ka, ma siiski kinnitan toimetustele, aga pealkirjad olid alati sellised, et majandusanalüütikud ja finantsanalüütikud olid üllatunud kasvu üle, ehkki numbrid tegelikult juba näitasid, et see trend muutub, aga mul on hea meel, et see üllatus sedapidi tuli. Et praegu see trend on positiivse poole peale ja nagu Aare ka ütles, et see hinnang nii-öelda selleks aastaks, järgmiseks aastaks on 1,5–2%, 2,5%, et vaikselt see kasv tõuseb ja selle potentsiaali poole, mis Eesti potentsiaal on. Nüüd veidi siin ettekandes ma räägin sellisest mentaalsusest ja veidi ka nendest väljakutsetest, mis meie majandusele ees ootab. Selle joonise, nii palju kui see sinna tahapoole on näha, ma ei oska täpselt öelda, aga see joonis veidi kirjeldab seda, milline on eestlaste enesehinnang, et vaadake see nali, Eestis on ju ilmselt kulunuks ära räägitud, et kõik teised riigid ja rahvad vaatavad elevanti ja ainult eestlane vaatab elevanti ja mõtleb, mida see elevant minust mõtleb, eks. Et see lugu meie enda enesekindlusega veidi on ka samamoodi, et kui me vaatame Eesti tarbija kindlustunnet, siis Eesti tarbija ja meie enda enesekindlus on mingil hetkel umbes 19-20 saanud tohutu hoobi ja ta on varemgi kaunis madal olnud, aga ta on ikkagi ka Euroopas muude tarbija või selliste tarbijakindluse hinnangute indeksitega vaadates on kaunis madalal. Nii et võib-olla üks küsimus, mille ma ka lõpupoole veidi püstitan ja näitan veidi sellised valikud, on see, et mismoodi me ennast hindame, kuidas me ennast kujundame ja kuidas me seda turgu juhime, et kas me räägime ennast ise väiksemaks, kas me räägime ennast ise viletsamaks paljudes valdkondades, nii majanduses, kaitses kui kuskil mujal, kas me saaks seda teha teisiti, et see on hea küsimus, see ei ole etteheide kellegile, vaid küsimus meelelaadist, millega inimene üles ärkas, et kui inimene täna vaatas, et vihma sajab, ütles, et ilge jama, või teine inimene ütles, et vihma sajab, väga hea, saan olla targa konverentsil, ongi hea tubane päev, eks ju. See on veidi mentaalsuse küsimus, kumba pidi see siis on, eks ju. Nüüd vahelduseks väljakutsetest ja maailmas toimuvast, ja siis tagasi selle juurde, kuidas me ennast näeme. Eesti majandus on väga paljuski ekspordile toetuv, nagu enamus teab, ja nagu siin ka mainitud, siis siseturu piiratus on see, mis suunab meid väljapoole. Ja trendidest on kindlasti hea see, mida ka Eesti Pank on kirjeldanud nüüd siin viimastes tsüklites ja viimaste selliste prognooside kirjeldamisel, et viimased 2-3 aastat Eesti majandus oli palju orienteeritud, Eesti eksport oli orienteeritud Skandinaaviale, kriiside ajal leiti ka teisi turge, need teised turud on juurde tulnud ja nüüd, kui Skandinaavia turud jälle on ellu ärganud, siis on tekkinud järsku nagu mitu valikut Eesti ettevõtjatel ja tootjatel, kuhu oma toodet müüa. Ja see on tegelikult väga hea olukord. Aga samas see ümberhindamine ja uute turgude leidmine on võtnud paar aastat, mis tähendab seda, et paar aastat on olnud päris viletsat suusailma, nii et kõik me saame aru majanduses seda, kuhu see jõuab. Mis on kindlasti suured mured, kui vaadata üldist niisugust maailmapilti, ja ma ei ütle, et sellele oleks kellegile väga head vastust, ei ole ka Eesti valitsusel, võin kinnitada veel, otsitakse lahendusi, mõeldakse mõtteid, on kindlasti demograafilised mured kogu Euroopas ja maailmas, Eestiski, kui sul on väike riik, väike rahvas, siis ma olen varem öelnud ja ilmselt ütlen seda ka tulevikus, et kõike muud ilmselt saab maailmast, Hiinast, kust iganes, aga Eesti lapsi saab ikka Eestist, eks, et midagi peame ette võtma, et kuidagi nagu rahvana suuremaks kasvada. Üksiti rahast sellest ei piisa, sest nii palju kui korrelatsiooni vaadata, need riigid, kus on väga helded lastetoetused ja Eestiski need ei ole viletsad, tegelikult ei ole suutnud üksiti seda trendi muuta ja on riike, kus need on toetused väiksemad ja seal on sündivusnäitajad paremad, nii et tegelikult tuleb otsida ilmselt seda seost kindlusega, üldise olukorraga, majanduse olukorraga, sellega, kuidas perede toimetulekusse suhtutakse, kuidas teenused ja elu on kujundatud ja võib-olla ka üldisest meelelaadist, kuidas me oma tulevikku siin näeme. Lihtsalt kõrvale vaatena, et minagi oma lasteaiavanemate grupis nägin, kui sõda algas ja sõda käis, siis vanemad arutasid, et kas peaks äkki ostma korteri Hispaaniasse. Ja mitte sellepärast, et nad sinna investeeriks, sest lasteaiavanemate grupis ei arutata omavahel investeerimissuhteid vihjeid, vaid pigem küsimus oli selles, et nad tunnevad ennast ebakindlalt, kas peaks otsima mingit teist kohta, et see kindlus, kaitseinvesteeringud tegelikult on ka osa sellest, kuidas
inimesed oma tulevikku ja peret planeerivad nagu ettevõtlust. Siis geopoliitiline, mis on see, mis ilmselt praegu on tohutult tugevalt sisse sõitvas, et mis suurtel turgudel toimub. Ma ei oska öelda, kuidas te käitusite, te saate hiljem teha küsitluse, et kes nüüd siis, kui turud punaseks läks, ostis, kes müüs, igaüks ise otsustab. Mina olen mikroinvestor, mina ostsin, mina olin väga rahul pärast seda, sest järgmiseks hommikuks ost osutus õigeks. Võib-olla osa müüs, nad on ka rahul, võib-olla mitte, igaüks ise otsustab. Aga see, mis maailma turgudel praegu toimub, on ikkagi paras kaos, eks ju, et väga keeruline on hinnata, kuhu see lõpuks jõuab, võib-olla siin hilisematel kõnelejatel on pilt ees, aga minu meelest on vilets trend väikse riigi vaatest, kui maailma selline vaba kaubandus, reeglitepärane toimetamine satub löögi alla, et see ei ole teab mis hea olukord meie jaoks, nii et mida kiiremini see jõuab tagasi sinna, kus turud on lahti, kunstlikke tõkkeid ei looda, majandust ei üllatata iga päev uute selliste tollidega või mingite muude käikudega, seda parem on see tegelikult ka Eesti majanduse vaatest, aga ma olen kindel, et me saame hakkama ja kui numbritest vaadata, ma järgmise slaidi peal näitan, kuhu Eesti eksport läheb ja kuhu me jõuame, nii et Eestit ta võib-olla puudutab veidi vähem. Ja inflatsioon ja sõda, et sõda ja julgeolek, see mismoodi laheneb Ukrainas toimub Venemaa agressioon, et kui tugevalt Venemaa tagasi tõrjutakse, see määrab meie regioonis järgmised 15 ja võib-olla 25 aastat julgeolekus. Ütleme nii, et Venemaa minu tagasihoidlikul arvamusel, ja ma ei ole jätnud seda kunagi väljendamata, mõistab ainult ühte keelt, see on jõud. See tähendab seda, et Eesti peab olema väga tugev, Baltimaad, Põhjamaad, Euroopa, Ühendriigid samamoodi, ja hetkel õnneks on Ukraina president suutnud selle ikkagi koos Euroopa ja Ühendriikide toimetamisega, nii palju kui seal igal ühel osa on, pöörata selle peale, et see surve on Venemaal, et Putin mängib aega ja Euroopas tõsine küsimus on, et mis siis saab, kui Ameerika Ühendriigid saavad aru, et Putin mängib nendega, mida iganes ta siis mängib, eks ju. Ta ei ole jah-mees, ta on jah-aga-mees. Ja üritatakse kogu aeg uusi tõkkeid luua, nii et meie regioonis see määrab väga palju, kas siia tullakse, kas seda nähakse kriisipiirkonnana, millised need tulevikuvõimalused on. Ja inflatsioon loomulikult, et Eestisse on kõrge, 1/3 sellest on maksud, 2/3 on valdavalt palgad, muud sisendid, nii edasi. Palgasurve ilmselt on tingitud ka sellest, kui palju meil on oskustööjõudu muid võimalusi, nii et sellele tegelikult ka majandusringkonnad peavad ise kaasa mõtlema ja aktiivsemalt seletama, miks meil on vaja näiteks oskajad töötajat, et 5 või 10 Eesti inimest saaks kõrgema lisandväärtusega tööd teha. Minu hinnangul see debatt on alles, kuidas ma ütlen, üsna piiratud algusjärgus, eks ju. Kaubandus-tööstuskoja esindaja istub seal Postimehe kõrval, et seda debatti tegelikult te peaksite omavahel pidama, eks ju. Praegu on lehes selline ettekujutus, et see tuleb massiliselt bussidega mingeid inimesi, keda keegi ei tunne, kes ei oska midagi teha. Olgu öeldud, et meil ei ole mitte vähimatki kavatsust selliseid inimesi tuua. Et plaan on ikkagi tuua seda, kes paneb mingi konstruktsiooni kokku. Viljandis on vist, kui ma loodan ma nimega ei eksi, on Printbest vist oli selle ettevõtte nimi. Ma väga vabandan, kui ma eksin, kus öeldi tagasisidena, täpselt numbrit ei tea, toodi 2 inimest, kes tegid, kes on väga oluliste oskustega ja öeldi, et terve liin, 10-15 inimest said tööd. See oli kirjeldus mulle, ütleme, valdkonna poolelt, ise koha peal ei ole käinud. Nii et selliseid näiteid oleks vaja rohkem kirjeldada, mitte luua nagu abstraktset ilmu. Ja see tegelikult on ettevõtlusorganisatsioonide ja tegelikult ka ajakirjanduse vastutus sellist pilti luua, eks. Aga mitte ainult sellest ei ole inflatsioon kinni. 1,2% järgmise aasta 6%, mida Eesti Pank prognoosis, oli autode registreerimistasust. Ja nad olid ise ka üllatunud, et kuidas see statistiliselt nii kõrge on, kas kõik ostavad siis nüüd uue auto. Ma veidi kahtlen, eks, et me peame veidi vaatama, mis nendes numbrites sees ka on. Aga igal juhul ta on mure, järgmistel aastatel ta hakkab langema, nii et see on vähemalt positiivne trend. Ja ütleme nii, et 26. aastast, nagu ma juba kirjeldasin, tõenäoliselt muutub majanduse poole peal ka see, et eraisikute raha tuleb oluliselt rohkem turule, ja kui me võrdleme ennast Läti ja Leeduga, siis kasvutsükli ja selliste majandustsükli mõttes, kui Eestis on umbes eraisikute või erasektori, laenukoormus umbes 110% SKP-st, viitab Madis Mülleri kirjeldusele, Lätis, Leedus 60%, siis kui Euribor läks üles, siis meil tõmmati kopsud kinni, ja Lätis, Leedus selle võrra oli veel veidi lihtsam, nüüd vastupidi, kus Euribor läheb alla, tegelikult Eesti turul siin meie oleme ilmselt oluliselt edukamad, kui seda on meie naabrid. Ja ega see konkurents ei ole üksiti meie naabritega, aga selline väike majanduslik maavõistlus tõenäoliselt nihkub meie kasuks. Nüüd maailma majandusest veidi.
Lihtsalt paar sõna ja siis juba sinna võimaluste ja meelsuse poole, et üldiselt on, täpseid hinnanguid kellelgi ju ei ole, et Christine Lagarde kirjeldas meile ühel üritusel pikemalt ja Eesti Pangast Madis Müller samamoodi, Eesti Panga analüütikud kirjeldasid meile samamoodi, et see tollipoliitika esialgne hinnang, aga ma ütlen, et see on äärmiselt esialgne, keegi tegelikult ju ei oska hinnata seda, mis lõpuni toimub, mis jääb, ei ole seda püsivust olemas, et selle mõju Euroopale on umbes 0,3% SKP-st ja kui Euroopa vastab 0,5%. See number iseenesest ei ole kuidagi väike, ta tegelikult on ikkagi tohutult suur number, aga mis on nagu oluline see, et vähemalt esialgse hinnanguna ta ei peata majanduskasvu. Ta kindlasti majanduskasvu tsüklit kahjustab, olukorda paremaks ei muuda, aga majanduskasvu ta ei peata. Aga ebakindlus selle juures, et iga hommik sa ei tea, mis on jälle uus nii-öelda tollipoliitika parajasti kuskil suurtel turgudel, kindlasti muudab seda suurte riikide majandust ebakindlamaks. Eesti jaoks on see umbes selline pilt, et ma siia alla kirjeldan ka seda, et Euroopa osakaal meie kaupade ekspordis on peaaegu 85% ja kui me vaatame Skandinaaviat, siis umbes kolmandik on tegelikult ja USA on umbes 4%, nii et otsest sellist nagu jahedust USA turult meil ei tule. Küll tuleb see jahedus, kui see jahedus peaks tulema läbi Saksa turu, läbi Skandinaavia turgude, siis ta tuleb Eestisse, et see on umbes see nii-öelda nagu tollipoliitika mõjupilt. Aga Eesti jaoks, kes on väga eksportiv majandus, avatud majandus, on väga oluline, et üldine niisugune turud püsiks ja uued turud oleks. Nii et praegusel hetkel on need turud positiivsed, aga mis poole aasta pärast on, ütleme nii, et kõige suurem risk hetkel majanduskasvu nii-öelda tsükli jaoks meile ongi tegelikult sellised ootamatused ja tollipoliitika. Nii et kui Brit Hõbemägi ütles, et aasta tagasi rääkisime siin, kuidas USA valimised lähevad, siis võib-olla aasta pärast räägime jälle, eks ju, et kes iganes siin parajasti seda arutelu peab. Ja võimalustest veidi, ma ütleks nii, et ilmselt riik, kus sul on, pole just niimoodi, et tööjõudu väga massiivselt peale suruks ja maavarade osas me teeme alles pilti selgemaks, siis ilmselt on üsna loogiline, et me panustame moodsasse tööstusesse, mis on puhas, millel on kõrge lisandväärtus, ainult nii on võimalik tegelikult tulevikku minna, see on jätkusuutlik, see on edukas, seda on võimalik eksportida. Ja see tähendab seda, et me peame väga palju panustama just sellesse, mis teeb meid targemaks, mis annab meile kõrgemas selliseid lisandväärtuse skaalas ja hierarhias tööd. Kaitsetööstusest juba rääkisin, kaitsetööstuspargid, asukohad on valimisel, eriplaneeringud tegemisel, eks näis, kuhu nad siis täpselt sünnivad lõppkokkuvõttes. Eestis on ju väga moes olla kõige vastu, päiksepargid peegeldavad koledasti, tuulikud teevad infraheli, kõik need muud asjad, aga ometi tahaks kõike seda, mida need pakuvad, ehk soodsamat energiat. Ja mis on kindlasti päris oluline Eestis on, et ehkki võiks arvata, et eelmisel aastal teadus-arendustegevusse panustamine ju keerulistel aegadel oleks võinud väheneda, tegelikult trend on vastupidi. Eesti ettevõtjad, Eesti majandusvaldkonnas on panustatud rohkem teadus-arendustegevusse, siin on pandud rohkem raha kui varem ja kui võrrelda aastaid, siis 2017. aastal oli 2100 teadus-arendustöötajat ja 2023. aastal oli see juba 4500 umbkaudu teaduskraadiga töötajat ettevõtetes. Et miks see oluline on sellepärast, et see on nüüd nali võib-olla, aga selline nii-öelda tsitaat, et kui varem oli nii, et teadlane ei leidnud ettevõtet, kuhu minna, siis nüüd tihti ettevõte ei leia enam seda teadlast, keda neil vaja oleks. Ja see näitab, et majandus isegi keerulistel aegadel või just tänu nendele kriisidele, nagu eelmiste kriiside järel, me oleme liikunud õiges suunas, me oleme panustanud rohkem teadusesse, me otsime seda koostööd ülikoolidega, teadusasutustega, nende inimestega, kes mõtlevad välja uusi asju, millega teenida rohkem raha ja väärtusahelas kõrgemale liikuda. Ja see on tegelikult Eesti vaatest üliõige suund, et siin ma arvan, hoolimata keerulisest ajast me oleme liikunud tegelikult väga õiges suunas. Nii et nüüd mul 2 sellist lõpuslaidi, et ma ütleks kokkuvõttes, et majandus on kasvutsükli alguses, riske kindlasti on, risk ei ole riskivaba, nagu ettevõtlus majandusvaldkonnas kõik teavad. Kui sa tahad kasvu, kui sa tahad mingeid muutusi, kui sa tahad areneda, siis alati on riske, alati on. Ja igaüks ise otsustab, kui riskitaluv ta on, mida ta saab teha, mis toimub maailmas, kõik ei ole meie kontrolli all, osa on, aga kindlasti mitte kõik. Aga selles riigis loome me seda tulevikku ise kõik koos ja mul on hea meel, et ettevõtjad tulid
panid õla alla, olid nõus Eesti riigiga sellist avaliku sektori paremaks tegemist koos toimetama, püüame seda vaimu siis hoida, ma arvan, et see start on päris hea olnud praegu, ma loodan, et neid ettepanekuid tuleb veel ja me püüame siis selle alusel, ütleme, et teha elu lihtsamaks ja võib-olla hiljem jälle seda uut Eesti edulugu luua, et nagu 90-ndatel ja hiljem, et Eesti on lihtne, ühetaoline, kiire, paindlik riik, et me jõuaks jälle sinnapoole tagasi, mitte me ei ole selliste liiase bürokraatiaga. Ja siia lõppu jah, ma panin spetsiaalselt sellise lihtsalt erinevad pealkirjad, et seal paremal on pealkirjad ajakirjandusest ja pole isegi tähtis, mis väljaanne või kes see ajakirjanik on, see ei oma üldse tähendust. Ma mitte sellepärast ei pannud neid, vaid lihtsalt need näited, et kuidas iganes me neid pealkirju siis tegelikult kirjutame, et kõigepealt kaotavad palgas need, kelle palk tõuseb, siis majandusnäitajatega oleme mudaliigas, Euroopa Liidus tahetakse puupliidid ära keerata, sellesse kategooriasse käib täna hommikust uudis, et kuidas me hakkame Euroopas puhastuseks etanooli ära keelama, kõik need samad asjad tegelikult võiks korra sisse vaadata, mis asi see on, eks ju, ja küsida, et kui on ebamõistlik, siis puupliitide kohta ma võin öelda, et neid ei hakka kõigi ära keelama, eks. Ja pealkirjad, et riigi toetused ainult valitutele, inimesed ei julge enam küsidagi, kuulge, toetused peavadki olema nendele inimestele, kes toetust vajavad, eks ju, mitte kõigile. Ja siis lõppu ka selline Eesti elu puent, eks ju, et mis juhtus, Eesti korterid muutuvad aina pisemaks. Et üldiselt on kogu see elu on niimoodi, et iga inimene saab ise valida, kummal poolel ta on. Ma üldiselt olen arvamusel, et ettevõtlikud inimesed pigem on sellel poolel, mis näitab, mida näitavad ka erinevad andmed, viidates näiteks Konjunktuuriinstituudile, et märtsis on teenindusettevõtete kindlustunne viimase 37 kuu kõige kõrgem, märtsis on majandususaldusindeks Euroopa Komisjoni mõõdetuna viimase 31 kuu kõige kõrgem ja need kaks on nüüd siin all, on täiesti värsked uudised aprillist, et jaanuaris teenuste maht kasvas 10%, peaaegu 11% Euroopa Liidu keskmisega võrreldes, mis oli 3%, või veebruaris kasvas jaekaubanduse maht 5%, et eks me ise otsustame, kummal poolel me oleme. Et minu küsimus pigem ongi, et kui me nüüd arutame seda Eesti elu ja mõtleme Eesti elu peale, siis on kindlasti häid päevi, on halbu päevi, on selliseid kahe vahel päevi, aga eks me ise otsustame, kas me ise räägime seda majandust väiksemaks, oma elu väiksemaks, kas me räägime riigikaitsest sellest, mida meil pole, või räägime sellest, mis meil on. Need on päris olulised vahed, et minul on võib-olla ekslik ettekujutus, eks te saate hiljem seda parandada, aga üldiselt on edukamad need riigid ja rahvad, kes ennast suuremaks räägivad, kes tunnevad enda tehtu üle uhkust, enda ajaloo ja teiste inimeste üle uhkust, need ettevõtted, kes oskavad oma kaupa ja brändi hinnata ja need riigid, kes suudavad öelda, et nad suudavad kaitsesse panna kõik, mida vaja, sõbrad peaks loota ja vaenlast karta. Nii et minu soovitus oleks, et kui midagi siit kaasa võtta, siis prooviks nüüd aasta aega siin kuni järgmise konverentsi ennast veidi suuremaks rääkida, et ma saan aru, et see ei ole Eesti pärane, see ei ole Eestis moes ja optimist on üldse väga kahtlane inimene Eestis olla, aga prooviks, et selline julge mõte hommikusse, ise otsustate, kas te seda proovite ei proovi. Aitäh! Suur tänu, härra peaminister, kui ma seda viimast slaidi vaatasin, siis ma sain aru, et parempoolses veerus olid pressiteated ja vasakpoolses veerus olid artiklite pealkirjad, mida olid kirjutanud ajakirjanikud. Et see mingis mõttes peegeldubki seda olukorda, mida te siin iseloomustusite, et jah, et kui asutusorganisatsioon, institutsioon annab midagi välja, siis ta teeb sellist cherry-pickingut, et võtab kõige toredamad sellised head uudised ja siis saadab need välja ja ajakirjanduse roll on, mida teha? Otsida tõde. Ajakirjanduse roll on otsida tõde. Ja mõnikord need kaks asja omavahel ei lähe kokku. Aga põhimõtteliselt rohkem optimismi olen täiesti nõus. Aga nüüd on meil võimalus paariks küsimuseks. Palun. Nii, kas... Palun. Jah, ma tahapoole ka ütlema, võib-olla ei kuulnud, et küsimus oli see, et meil on Euroopa Liidu parim maksusüsteem, kui me seda maksusüsteemi veel parandame, kus me saame raha õpetajate palkade tõstmiseks.
No vastus on, et need kaks asja ei ole omavahel konfliktis, sest vahepeal me lisasime sinna ja mina olen selles osaline, ma kellelegi teisele ei pea näpuga näitama kui iseendale ja sellele koalitsioonile ettevõtte kasumimaksu, esimesest eurost tulumaksu, need kindlasti oleks halvendanud meie majanduse kasvu, punkt 1, millest me tulevikus palku maksame, ja punkt 2 oleks tõenäoliselt võtnud ka õpetajate palkadest rohkem ära, nagu seesama kanapõder tüüpi maksuküür, mis täna võtab õpetajatelt, politseinikelt ja paljudelt raha ära. Kui maksusüsteem on korralik, ühetaoline, lihtne, siis on majandusel kasvu võimalused, oleks minu arvamus, ja selle baasi pealt on võimalik ka palku juurde maksta. Aga ei saa salata, ma lihtsalt ütlen selle aususe mõttes kohe ära, et ega arvestades, kui suured kaitsekulutused meil nüüd tulevad, siis kaitsekulutuste jaoks me võtame rohkem laenu, kui me oleme jupp aega võtnud. Et see on kahjuks möödapääsmatu. Aga õpetajate palkade jaoks raha saab tulla ikkagi sellest, et majandus kasvab ja ettevõtlusel läheb paremini, nii et selle nimel me praegu töötame. Jah, palun. Tere, aitäh hea ettekande. Selline küsimus, et milline on teie nägemus USA ja Euroopa Liidu tariifide sõjas? Kas me saame kokkuleppe, kas me teeme vastutariifid, et see oli väga hea näide, et kui me ei tee vastutariife, on see meile isegi kasulikum, et mis see nägemus on, et kas see täna on lihtsalt selline läbirääkimiste faas või tulevad tõesti hullumeelsed tariifid, täna oli see uudis Hiinale 104%. Aitäh! No see on ikka jah, triljoni, ma ei tea, euro küsimus ilmselt või. Et no, mida ma ütlen tehnilise poole pealt, mis ei anna võib-olla nagu tuleviku tingimata kätte, aga neile, kes vastusammude pärast, võib-olla liiga ränkade vastusammude pärast mõtleks, muretseks, siis Euroopa kindlasti ei ole lõpuni ühtne. Et Euroopas on erinevatel riikidel veidi erinevaid nägemusi, aga kaubanduspoliitika ja tollipoliitika on Euroopas Euroopa Komisjoni otsustada. Nemad pakuvad välja need lahendused, selle alusel me liigume. Ja kui vaadata, mida Ühendriigid teevad, ma kirjeldan seda, mida Ühendriikide nii-öelda selline, täna see Camp Trump on nagu omavahel või see nii-öelda mõttekäik on nii palju, kui meile on tajutav Euroopa poolel, siis nemad vaatavad ainult kaubandusülejääki, mis on Euroopa kasuks, arvutavad seda. Aga kui keegi prillidega või ilma, nutikam inimene võtab selle nii-öelda lahti, siis tegelikult teenuste ülejääk on jälle teistpidi. Ja kui Euroopa tahaks nagu tõepoolest väga valusalt vajutada, hakata nüüd seda nii-öelda tüli üles katkuma, siis tõenäoliselt, ütleme, kaubanduspool on selline suhteliselt leebe debatt, see on läbirääkimiste faas, ma väidaks. Kui me tahame jõuda läbirääkimiste faasist nagu valu tegemise faasini, siis me tõenäoliselt avame, teenuste poole tolli teemad, ja see tegelikult jõuab hästi kiiresti selle sama tehnomagnaatideni, kes seal Trumpi trooni taga tegelikult ju seisavad, Nii et ma praegu ütleks, et Euroopa on pigem läbirääkimistele orienteeritud, aga esimesed vastusammud me oleme teinud juba nendele samade terase, alumiiniumi ja mis iganes tollidele tulid põllumajanduse poole pealt, kaubandusministrid eile käisid koos, komisjon sellega välja pakkus ja tõenäoline on, et mingeid vastusamme tuleb veel, aga Euroopa üldiselt oma olemuselt on siiski orienteeritud sellele, et me püüame tasakaalustada seda kaubanduspuudujääki ühel või teisel poolel, aga mitte ainult kaubanduse poole peal, rääkida ka teenustest tegelikult, sest kui neid kahte koos vaadata, siis see pilt on hoopis teine. Aga väga lihtne on seda sõda pidada selle kaubandus ülejäägi baasilt öelda, et eeskätt Saksamaa on probleem, Ameerika vaatest eriti Saksa autod, väga lihtne, aga kui sa vaatad, kuhu turule sul teenused lähevad, siis nad tulevad Euroopa turule, kus teenitakse väga palju raha, nii et ma arvan, et esimene faas on hinnatakse ära vastumeetmed osad on rakendatud ja seejärel peetakse nii palju kui võimalik läbirääkimisi. Ma ütleks, vähemalt tänane pilt on ju selline, et Trump justkui ootab neid läbirääkimisi kõikide osapooltega, nii et näis, kuidas need läbirääkimised siis lähevad, Aga need inimesed, kes on varem selle juures olnud, ma ütleks nii, et Ursula von der Leyen, Christine Lagarde, kes on ka mulle seda kirjeldanud, seda pilti, et ütlevad ikkagi pigem see on orienteeritud sihukese läbirääkimiste ja tasakaalu poolele, et mitte nagu lõputu sellise sõja otsimise poole peale, nii et täna see pigem, nagu ma ütleks, annab seda kindlust, et ehk me leiame siiski mingi mõistliku tasakaalu. Aga vaba kaubanduse, vaba turu pooldana, ma ütlen, minu meelest igasugused tollitariifid, kõik need samad või tollid, need on põhjendatud ainult sellisel juhul, kui sul on turumoonutus kuskil, ja täna ei ole turumoonutust. Ameeriklaste jaoks ju meie käibemaks, nad räägivad, et käibemaks on toll. Siin on spetsialiste saalis, kes võivad seda nii eesti kui inglise keeles öelda, et täpselt nii see muidugi ei ole, et nad tegelikult otsivad lihtsalt nagu sellist debatti, Suur tänu, härra peaminister. Aitäh teile ja eks me vaatame toimetuses, kas meil dashboardi peal on optimismi nupp ja kas seda annab rohkem peale keerata.
Võib-olla on põhjas juba, ma ei tea. On või? Vaatame. Ma loen Postimeest, vaatame.